Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh terhadap iritasi tenggorokan. Iritasi tenggorokan bisa disebabkan oleh debu dan kuman. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar. Cara pertama, saat Anda batuk, gunakan tisu untuk menutupi mulut Anda. Cara kedua, ketika Anda batuk, Anda bisa menggunakan masker untuk menutup mulut Anda. Dan cara ketiga, Anda bisa menggunakan lengan bagian dalam untuk menutupi mulut Anda saat batuk. Setiap orang berhak atas lingkungan yang sehat dan bersih. Maka, ketika kita batuk, gunakanlah etika batuk yang baik dan benar.